pärast meie kaami tundub sinu sitrupussena suvel kodus või jalad ajataju laguneb kui keha sees siis hajub see maske läbi ajudes tuleme ja vajute ame haiged nagu haiged teist meil on fucking haiged eks passi tuleb lainetes kaud ära nagu emha 370 olen seitsem hull potentsiaali peites sul on vanus ja staaž mul on halud ja plaan sul pole teadmisi ja sa raibe kasutad ka vaid keera mussi kõvemaks asja täpselt nii teeme raisk käpab püsti jäta refrään meelde raisk hüppa hüppa ja tõsta käed üles siiet hüppa hüppa ja tõsta käed üles siiet hüppa hüppa ja tõsta käed üles siiet hüppa ja tõsta oma fucking käed üles seega hüppa hüppa ja tõsta käed üles siiet hüppa hüppa ja tõsta käed üles siiet hüppa hüppa ja tõsta käed üles siiet hüppa ja tõsta oma fucking käed üles sul käel juba kähe lõpi refrään lõpuks kahe topelt herriga tähe tekisid enne kui su vähe nüüd me lähemalt räägime tunne seda passimees vähemalt ei vääri kui esimest klassime kaetud kogu näidik meil Tallinnas kundani kui ei tea kumbagi õbid kohe tundma siis R seisab tee peal ees tunneb et kui teadlane teine R on teagi mees kui peale teed siis peaga teed nüüd kärata massida olgu kuni jaksad pass keera lõhku vaja õhtul lõhu maksa õhku on hambrad neil inimestel lava ees kella seitsmest alates tagane kui karates vaba aeg läbi pähe jäta süütunne häbi nüüd umbes nägid mida kaks R-i teeb kuuled kaks korda veel nii et hüppa hüppa ja tõsta käed üles nii et hüppa hüppa ja tõsta käed üles nii et hüppa hüppa ja tõsta käed üles nii et hüppa ja tõsta oma fucking käed üles nii et hüppa hüppa ja tõsta käed üles nii et hüppa hüppa ja tõsta käed üles nii et hüppa hüppa ja tõsta käed üles nii et hüppa ja tõsta oma fucking käed üles yeah yeah yo hüppa hüppa sa lõikasid selle piide ära ikka või? Jah. Okei, asi töötab.